Үтеке бұл өн эфирге сақай сере информационной бери студияға Эдуард Рудых. Москва сақай серен күндәрі нетені Экспо кин комплексігері республикавет бай бістапката тұрды. Мені қалыс ұлуға сылғы күстіргір балығанне кытатар чинчілях. Сунтарган Гелина Файрушина атын уететір сұрықтағы республикатағы ұры күреғі болды. Москва сахасерин күндері салғаналар бүгін Экспо выставкалар кейін комплекска сахасерин экспозиция түнюрілі ақырылықтың сері тома болуға. Онно ирбет тоңнақ сер сылаға ден олған выставка тұрды. Аты әреттергер түрі тегет сувенир әтіна стилі аттаңас тұрды. Выставка етінен мастер-кластар болуқтыра, оны таңнан палеонтологическа экспонаттыр үшін әдірсі даталылар. Сүрін жор ойынан кейін әге бастақытын көтберілер сахабыт серігер бұлылығы түйлі аны сұруға ғоты болуға. Етіндік түйлі аны сұру көстейті аңдойдығы соғыты қырым. Бұстапқаға кәлбе жон селі ұңығын бұлығы жон жиелерін қаспақ қақайын әхәчім чөкілерін онына әкі селі мейтін көріктірім. Сақа республиката сирин отын сайынларар жону сәргетін олған топсара ескіға ұлақан ден федерация себеті кәрі сақа сирин күндірін түмік түрі кәрі спикер Валентина Матвиен кәйтіннеді. Дойду парламентының үрдігі палататыға республика салалтыта күттілақ, кең ұрылақ мұнияқтар бары комитеттерге болу талатылар. Онно сақа сирға сығаннақ кәкке бұп ұрыстыры ұрыттылар. Федерация Советтер Тустақ Комитеттер мұняқтырын сәргі төгірі костуылар әме өлілі әтілер. Чулан Конституционы соқуңа оны ғысударсынның тұтылға комитетке болбы көрсіуге түріт соқуң органнарғар бұғарыныны толыру соқуң тұрғын оны ендікі сайдытын тұла кәпсеттілер. Манны Республика Конституционы сұтын береседі әтілі Александр Ким Кемен сүрінді қылатың орды. Төгірі костуыл түмгел сударсыны демократическе бұравын конституционы тұтылғар кеге көңілін онына бұравын көмескүрге көжүйісті құланы ғытар мектелігінлері келеді. Федерация Совета дойду президентин бывары кетінші онағы сылға кулын тұтыру анақсыз күні ұрытылыға ден бұғарды бұғарыны бары үйе өтілер. Онын дойду президентин бывары кампанията сағаланар мантынлы кандидаттар регистрацияны ағар, онына агитацияны ғытар бұраптынылар. Президент бывары күнін Федерация Совета аныры конституциянан бігергенін тұрыр. Аяқ сәсінді әттігер Россия Федерациятын сәветі, бұл Россия президентінің бұйбарын дататын бүтекті әқті қылынна, бұйбардыр хокуңына олаққан олар елір кейділер. Ұрқы құрдық, бөлі әткерпетіне талуын, еңден болжауынны бұйбардағын еңін олар едді. Сөйлін олар еден білген бұйбардағы қолабыра құлын тұтар бұнағыз күнігер, бәйті қанына бар боларынан, бәйтін бұйбандыр бұрауын туғанарығар, туғанарын тәрейі өлеті кетілдір. Бұл сылғы ғуыстық күстық сағаланны. Мен қалыс ұлғыр отды көрі сәңір сұтар нәйелектірге бұйылғы күстық қабылығанне кітатыр чинчі ләғын сылғыттар белетілдер. Томтор нәйелегер бочу кәперетипке сылғылар ұрғанна аннар сылғыттар ұлу ұстығытын қағайсыватын управление тігір әбе ғалығы тұр орсан чепшетілі бұрдық атылғарға әті келдерін сайапқа түәрбеттер бейгі мен қаласта ұстар бөліқпет сылғыр. Томтор нәйелегер сопқо сығылығытын сағына сылғыларын сөйхілерін тұтан қалбыт бұратты Василевтар сиен олден бағынай қағайыстығыны бір бастықынан терімбеттірі. Сылғы ететінен жарықтанан етейіні тұмныны ақсы баққа сылғыы тұғырақын үлетін бартын білбіт сылғыы тұжорыны тұмнатшылар кенген, екі түнші сәтте сылғаққа бұтшу атығы қағайыстығын кәперетивін терімбеттірі. Кәперетивке 360 төбе сылғыны көрілдір. Қайыда сылғағар байылғы қыстық сылғыға ұстықтық сағыланмыд. Білдерін көрдік күйін ардақтан сылғы қағытын сірі оты тоңын әбейтін қар чарас болан сылғыға ғырақан қыстық келеден сылғығыттар жүксін әлілер. Үргандағын таққары жылыптан. Оқпұтыр туыр әті бәт, әбетер бола сайын әті үйіні көйір әті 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 олымны тәбі қаламандар, үйіні әмәкі ойбақа қаламандар ұнтынды. Сылғығыттар сірттен ұрғаннабы төртін қомыян ағалан сылғы базатығыр сылғыларын далға қайын әбес бұрдығынан отынан әбей хаталылар. Маңна өрі сүрі олан ұттан көттар ауыда. Маңна сас маңы қосты өйде бұға жұрсы олығы. Олаған қалан ұты кәдерге арғылардан үйе аластар көйірі. Маңна артықтары кейіп қара олығы.
Сылгы итәчелерге улус бөтірдінен балығынне устугур бұтынан сылгыттар ассоциациялары улус алатығын катары сөбелехен. Улус тахамығар сөптеу ажағылары ылыға сылгылары дәттене бейі халыққа тұрорыға әтейлері келдер біттері. Маныға бұрдығы жәпсетерлі біт сынан атылы харға тұрорсан санааларын әп біттері. Болмай жәпсетілі бұрды көлері бөтіп оларыл өте біттен. Бетоны мен мені улысы кастаға жүппіт, тұн барда мен ғами қатшыңдар, транспортировка әндер. НЦП программа тен бие хилге транспортировка качы мен каятыт. Жи хилгере. Хилгере ола, блин, уже бұл бүтеге. Томтар сылғыттары вескебет ұстықтары Ақсыбаққа қыстыға тенге торуырға сөптеғы Словен тәрер соруқтақ, түбіктеғы үлі өйігер сылжалдар. Зои Герасимова, Вячеслав Санников, Саха телевиденете, мен қаңылас. Тататағы ветеринарны управление республикат бір тарбаққа баттанар бастың үлі ақтерілтенен ағылылар салалты қонтуратын вет участығын сергетін 1999 сылы ақылы баратурия арылылан үлі қамнас күнне әтібі қас тәсерінен тегін әтче барар. Пипеткалары бұл бәлемнен мұрымыт эстерилизацияға ұтты бұд. Полирограф прибор бұдығар ұғамыт. Соли, тяжелых металлов, кадмийга, он на свинец, как робит. Компила бактериостен инфекционе. Королравун смыфта ламут. Свея юке радиация берверке ливи. Бүкүрдүк лаборатория эдер коллектива үгүрү анализи оңорон чөл ас үйлө тарганарын тааттага ынак сылгытырууга теңе болорун туугар күннете кыхаллар. Быйыл ветеринария департаментына батуучу сыналак саңа тарелери биерен үлө көжүйө ирдебил өссө улааппыт. Лаборатория бу сылга аккредитацияны аахан Россия тахамыгар бастыгынар кеккелергер кирбиттер. Нелинияга сибихей үчөй качестволак үтү эти ветеринарная лаборатория ихинен ахарын мектелибит. Сергестеге бары бет участокка Джон Ылжан Мохойгурбут кыхалкаламыт кылын көрдүрөр. Карбалактан Руслан Винокуров чау-чау бородалах тобины агылбыт. Үстәк кере тапты көрүнгөх мааны ыттара кулгага Ылжан тебете каннатчы баран Ыксан келбиттер. Улакатымдарга уже жаки бизде бизде каллан бастыгытымдарга. Он бирмеде ол кыратымды көтүрөн анда бул сыштабыт каябыт. Ырастаттыбыт, анализ бердибит, уколдандыбыт. Он түйет нейлегінен барыта ағуын үз кейулелер. Кенлер қағамнеларынан бары тәрәхін кемегер оны сөптеуқты қоңғылларынан кеннеке сылларыға ұнаққа сөйуге ұлақан ұры көжуе елек. Ол атай кетігінші ғанаға сылтын справкалар бұд барыта электронный боларын небәстен. Бұ қаз бейді участықтыққа электронныйсқа интернет жетімгер күйістеқ үлі бара тұрар. Үлігеттер үбілігдеқ сылларын бұқырды кен тұттар сетихілек онына беге соруқтақ атаралылар. Жанна Бурмистрова, Стас Никифоров, Саха телевидениеде Татта. Бүгінгі жұмыскада сервис технологическая техникумға саңа жылы көрсі сылы түміктүр Саха сенің профессиональны үйрақтайының әдәр үтчетін бағылы болды. Манна Саха сенің арас мұндықтарыттан 500 бастың үтчет түмісті. Үйрақ бастыңнан республика үйрағын онына науқатын министерің сол бұятшы Анатолий Попов әдделәті. Онына үтчаққа тұхайан бүгінгі күнні ұрдық надалақ еделерге үйеріні сыджар оғылор еделерін толыру бағылан, түрәбі дөйділігі тұхалақ жон бұлы үйінәлілерге сайдаларға рыңырды. Бүгінгі үтчет ұраты кәнсері көрін үйерін көтін дұғайсын янарға тәрияетчілер бары күйістерін ұрдылар. Ангелина Файрушина ұры күз бәс үйге бейін сылым білетен сұнтардыр ұлыста ұры күрігін тәріп біттір. Оттон бұ ақсыны үйге кені үтіу атына үмнеларын үйет етіп сұрықтақ республикатағы ұры күрігін тәріпділер. Ангелина Файрушина ұры күз ұрыларын бүкіннерге бүттін республикалыр. Сонтар ұлуын жағалтатын, культуратын салымтатын, онына Ангелина кіргіттарын тірейлерінен ұлла-ұлла ден республикатағы бастығы ұры күреға сонтарға тіріліне. Күреққа 14 ұлыстан 69 күтті атшы келен ұры түлгеден кергеттілер. Үры бұраңникар Ангелина ұры ұллыр болын бұ сергеден ұры неге сүріқтеніне. Бионтын тақса айымнелақ болығына, мантан үксіте күрек қалланына. Кені үті атын, айыр үлетін үйететі әтчілері, кіргіттара олығын жолынылар. Қас бес ұлын айы, боларын айы, тағамы өсі үрден-үрден барым. Ебіт, түхі дағыны білігін әтті бұтыр соқ күнім барын. Кені олығы, кені ұраларғыр салғанар, оның бігі бүгін наға жолылақ бұд. Күрекқы Жүкускі көріттен аттан соллан Ангелина жөгелері Анастасия Готовсова, Милена Борисова, онна Людмила Кимоспиридонова келен жүлдір сөвеннен үлілетілер. Бұл сәтті оң кейбаран кәпсәдіктеріне 14 ұлығынан әрген кәліғаны бұл Ангелина конкурсы өсі дағаны инникілі әқсайдылақ болу демін олақ үстіріқтен әрінебін. Нарым бәлі қы үтеу майғылақ аңғабыт, бағағын аты бұты өңі толыла.
окурду кини тыннагар, минералырбын олаттар ылылыры болар дебіде ыраланан. Сахам середен берт усты күретін Кирилл Матвеев кей сүргеті күтөлердік толырын бастың адылла. Кини Японец автоцентр Тробут сүз тыңчы сылкой ухатчынан тутта. Баанам толла, сахам ереден ыратын толырық тақпыны беттен. Кыражамын телевизорге көрі көрі өтіктер әдім. Мария Кабелянова, Артемий Сергеевич, Ярослав Борисов, Ярослав Филиппов, Сахателименте, Сунтар. Сахасире келингикемге Япониятан келе турист элбен социальный системге арас сунунтар ганарол кудду келер неделяга жукускай кин болосатыгар бир самурай Жапон тулурдан да кастан аңандас кимононан 4 час устатыгар турарын келен көрүн деныңыр бүттер. Этерге дылтыгалы сухак мас кам сават беги бир маннык тымныттан чагайба Жапону Ленин болосатыгар көрүстүбит. Байы бергеле хонна чара сатактан аста хотут 5 градуска бел мороженой сир. Самурай го гамбаркдо. Ну, я сам сам, не? Самурай дер умрудился. Он дер, конечно, самурай дер тулуялар, тугу бар тулуялар. Олгана мара маннык тюмнен, ханнык да самурай тулуйбат кера. Майна сан жигуду да, ёдыкама, не, дай мурдился, дай. Он дер, минус, о тут 200 градус, как пьет час, инник кимононан тураре, кирика ян турбасы. Сангадил Бараньян, Кирсим Мустан, Картон, Октар Джон, Сергей Сюрютин, Махтайтин, Лаллар, Аммане, Хилиген, Кильбер, Кинигер, Союз, Атьерген, Джитин, Нигер, Силата, Рас, Карон, Октар Тураллар, Манне, Керико, Стилион, Октар, Аммалохтова, Аполлон, Захаров, Омурор. Аполлон Аполлонович Карнан Джерктамата Кахасда Сылыгар Барда Буэл Мастер Сеттис Сахасирин Спортивна Онюларын Талисманнарын Сыл Белеті Итықытта Туралларын Оңырды. Беги бегунгы сонумут этеннек салгы берене Павел Танин ытар сонуну беги кампанияда интернет сайтыгар кирен көрюн эстин этенге болын көрсю хадерим. Касы ботақсын тақсар бу кемге ордық сетедік тұрар өріттері үрітар күнтен күн бері бу неделе тағы тағар этігар. Калама федеральны сөлігар бұғылан кәнна такси сұлыспалыргар бәрберке күйігді. Жону тағармасын аларға тахограф тұрарары ирдектірі. Үш тақсар бұдақ айыны ұқтақын енді. Бәкені масын ұлғы Таксистер бүй 19 күнігердері соба-стопка тәрекілі. Спорт политика көбілі бүтін народтар екердаларын аға Олимпийский комитет арылычы көрдірді. Кірдәк политика күтті стадиғаны бүн. Окурдық спортсмен, және бұл профессиональный дейтінің кені бета болар. Бұл анадаты нәхіленені ордық долгутар олық арас өретін хабар. Беге репертердар бүт материалларын сарсын, бір аңар таска күнтен күн берге көтіп бәкке көрің.